sem að hérna var að gera svo fyrir leiki. Þá nota maður þetta. Förum hérna. Hérna. Og teirum ykkur yfir þetta. Þetta meina þú að þeir eru kannski... Ég bara að snúa sig hérna fyrir þremur mánuðum eða ef við gerum þetta fyrir leiki, sko, þurfum að fara eins og á stórmótin í hérna, þessum við spila annarkvæð dag eða þetta meinast að degi og menn hafa einhverja sögum öglar teypingar þá bara teypa maður þá fyrir leiki einfallega þeirri ástæðu að maður bara hefur engan tíma sko, til þess að ef eitthvað kemur upp á það bara stuttir næsta leik og fyrir utan það, það er bara ekki þess að vera snúa sig. Menn eru kannski 32 ára gamall handboltamaður enn og yfirlega komið svona fallið óstöðun okkar. En þetta er bara undirteypingin og svo notum við hérna teypið í hafa undirteypinguna hérna núna bara. Það sem við notum líka ef þetta er akút áverki, nýbúið að snúa sig, þess að segja. Þá nota ég þetta hér undir. Þetta er eiginlega stoflast, ég veit ekki hvað þetta heitir, eða hvað ég leiði þetta heitir og er eitthvað gott og virkar vel, þá skiptir nafn á þessu. Þetta er þetta optiplast E eldri. Abbið sétti E fyrir eftir breytti á þessu þetta, en hérna, þetta er það sama, einu sem var þetta brúnt og nú er þetta svílt. Þetta er teygjanlegt og þá nota ég þetta undir til þess að hérna að þetta tegir út af bólguhönnunni. Og þetta er heldur vel við og svo teypa ég yfir þetta. Þannig að ef við myndum bara stíktum það bara hérna. Þannig að það við gerum þá ég teypa alltaf, við förum á litlu tána hérna sem er hérna, förum upp á þessu hérna, við förum undir og svo förum við upp, ekki svona fast, ég bara ígja til að þið áttu ykkur á því að með því að fara hérna upp og loku við liðinum og minkum við mikið líku þannig að það fara að koma bólga til hérna. Svo fer ég hérna upp og hérna, niður á andur. Svo fyrir hérna. Þetta er bara grunnurinn að því sem við notum. Og svo notum við þetta teip hérna. Og við byrjum hérna fyrir ofan, hérna aðeins upp á. Í góð regla, svona lófabreitt fyrir ofan mallirúlis. Ekki með fara alveg upp á hné og helst ekki hér niður heldur, þá er alveg stóð að vera bara sokkum. Það heldur ekki svo lýs. Vogararmur verður að vera ákveðið langur. Svo fóturinn að vera í þessari stöðu, ekki hér, þá endar hann svona. Engir kýlur neitt í neinu, þetta haldi ekki. Sæmilega góður í núl stöðu. Svo förum við hérna. Byrjum að innanverðu, förum upp að utanverðu af því við erum að reyna að halda við þessa teygju. Byrjum.
Það er akkeri, það er eitt ur, það kemur annað ur, hérna svona ur með, skarast aðeins við hitt. Hérna. Svo tökum við bara svona, cirka. Förum hérna upp og upp á einnaverðunni og klárum eitthvað sem hérna upp á utanverðunni. Annar, svipuðum stað svona undir og við förum enn framar hérna. Þá komið svona dáttir breiða hérna utanverð. Svo förum við hér, akkurat á hérna undir sína beinið hérna. Tökum við þennan líka á ofanverðunni. Tökum við mjög svipað við rista boðateypingunni. Ég fyrir hérna undir miðjuna. Ég fyrir hérna upp með. Og ég fyrir hérna upp á alveg. Við fórum út á jakkan í rista boðanum. Fyrum alveg upp á hinum megin. Nákvæmlega sama hinum megin. Og svona þess að klemma svo byrka falun saman. Nú tökum við æðislega gegnum stað sem allir eru svona hvað óverugir, langflestir sem eru hvað óverugir með þetta, það er þessi, þetta stað. Hvað gerist við kalkanýðast ef við snúum okkur inn? Hann færi samt inn á við það ekki, rúlar hérna inn á við. Það er ég fyrir hér. Hérna undir. Þetta er hællásinn, þetta er þetta stæði þessu, þetta er bara svona piece of cake. Og þetta eru öll grunnstöðin. Akkeri, tvö U og tvö svona aðeins, svona jóð einhver. Dittra hérna og alveg upp á. Má vera náttúrulega alla leið hérna, náttúrulega slöfur. Akkeri, tvær hérna svona einhverjar slöfur niður í líka. Hællás, svo fyrir að loka þessu. Og við byrjum undir, lokum þessu hérna. Látum þetta skara aðeins á hver aðra. Því að hver stöðin krakkar, þau halda náttúrulega svo rosalega vel við allt sem á undir þessu komið. Æ. Förum við allir aftur að hæl líka. Og svo lókum við aðeins inna við stík. Nei, þetta er ekki þig. Hvað ef að þú byrjar svo að hlaupa og þetta er bara allt og stíð. Allt og stíð? Klippir þá eitthvað upp í þegar það tekur þetta alveg af? Klippir hérna, það er mútið stík. Klippir hérna. Og svo bara leiði hérna stíga þessi. Og lokuðu þessu. Er svo ólíklega við stila þessi og stíða. Og svo heldur maður aðeins við hérna og hittar þetta pílindir og þá er mér næg.
Þetta er ekki, sko, þykkingin getur komið aðeins af hérna elastoplastinu þarna, en þetta er ekki þykk teip, miklu bara skæmi. Ég loka aldrei niður á hásinu. Nú þau við, Lena. Já, undir teppið eða elastoplastið sem tegir. Við þú komum með einhverja rendur þarna upp á, þá eru yfirgnæfandi líkur á því að þetta fari að nutta á sinna. Þú eru teipamenn kannski dag eftir dag, þá eru svona ákveðin hætt á þessu blöðru vesinn og sárum og þá var komið alls konar auka vandamál. Leikur sem fór fimmbrytur á fyrir því komandum bara? Það verður eftir hvernig ástandið er. Ef hann hefði nýbúin að snúa sig, þá lefði hann bara að fara í sturtu og klára sig með þetta á. Svo klippi þetta, þrýfi þetta aðeins upp og teipa aftur. Lætti menn, ég gef mennum aldrei færi á því að bóna fyrstu þrjá sólarhengar eftir að með snúa sig. Þá verður þetta bara fast. Þannig að þetta getur svona varða þess? Bara klippið þetta, yfirleitt erum við ekki teip bara á æfingum, þetta er bara fyrir leikina, þetta er svona, eftir svona varu að teipa. Jæja.